سيدي ربي هكا غار تقرا غادي لين ثايلاك يا مخلال سيدي ربي وسيدي ربي وتجرا في ما ذي ولي وذي مال غار وين الى ندي الدنيث سيدي لما انا سيدي ربي مال غورك سمال نولي وسيدي ربي غورك كاين سيدي ربي وكني نولي وذي غال سيدي ربي ذا فكانينك يا سيدي ربي سيدي ربي ذيميك يسوع المسيح سيدي ربي هدي غاك نولي وسيدي ربي ما كيري جوفد سيدي ربي اسم من أمك أسسني يسوع المسيح آمين يا رب آمين يا رب آمين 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 يفهم على سيد ربي أتليم ذفا كانينس آمين يفهم هذا يزدع تقولي يفهم هذا يزدع تقولي أنو قد يزدعهم على سيد ربي يزدع نور كلنا لا ذفا كان نوم على سيد ربي أين الله وين فوق بالمالين كم الحمد يا غيما زوزن دنار كات صدارين قوال سيد ربي أدوالين ذا شوية نغ فاد نكيرون يزمرن ون يفغان دي زابور وسمية مزيم خمسة صدارين هيد هيد دينار قبالي قردو مغلال سيد ربي أقضف إيو مغلال سي سوغان الفرحة فغي مالان أقضف أكا ما هيد نكفو دينيني غوك عليلويا أكا أكا أقضف إيو مغلال سي سوغان الفرحة هاليلويا بيان أزناو ذا كان ستانون ترين مكان وكي أقضف يوم غلال سيسوغن الفرحة هاليلويا خنوين غين زداغن القاعة قدشت يوم غلال سيدار بينا قدشت سنفرحة يوثد غاروفة كانينس مقرثت سنفرحة
حسوثا مغلان سيدي ربي نتاي ذي اللوم ذن تشاني غدي خلقن ذي لينس ذاك ذو ذيس تاقض عثيس ذن تشاني غدي خلقن ذي ليس ذاك ذو ذيس تاقض عثيس أنك شما روفا كان يصل فرحة سلح مذين غاري فرقاني نسشناوين سفوق لث فاركتي سميس أن سفوق لي سميس أن فارك اسم نمغلان سيدار بين ذي اسم المسيحيس أخطر أمغلان سيدار بين يلهان أخطر أمغلان سيدار بين يلهان لهوينس أرثى قران ثم حديثينس سيل جيل غير الجيل أخطر مغلان سيدي ربي الهان ثم حديثين سيل جيل غير الجيل أدنينك هاليلويا هاليلويا ننجمادي وكنا نحمد مغلان سيدي ربي أمين هاليلويا هاليلويا الفرح
هللويا سلمحي بنر بيد نبلال السكين أسيدي نفاكن نيثان ميرثا يا مغلال لفاندي مشيد الحملك وانتي لارذان يا مغلال لفاندي مشيد المحباك ذي ميك يسوع المسيح لفان مشيد الحملان سواسي تفقضض أي مغلال وانتي لارود انتي نجمار الذان يا مغلال نلا أسيد أربيا نمفرق أسيد أربيا بفونا فلوح ثلسا أوك أسيد أربيا تفاغ أسيدين أسيد أربيا سقسمي تفاغ سيد بحيرت نادن ألا أمذان أسيد أربيا أسيد أربيا يفاغ سي المحضرينك أريد كلارين ذي كماسة يا مغلال أسيد أربيا لما نذي ميك يسوع المسيح توضت سلوك لثلسان سيم كل توثليث سيم كل جذوذة يا مغلال سيم كل توشول تسيد السياه سيم حبينك دن ملال السان سيدين كل يوم نسيد يوسف كنك نحمد يا مغلال سيد ربان السالي نسفق لسميك يغدي جمان ذي المعجزان كن الدوك لذان ذي مكانا يا مغلال سيد ربي باكين اغثان ميرت المغين غورور يرروم ذان البليس أين سيد ربون لنا ذي ثي سيد ربي ذي القيثينس تفالط سيد ربي نكون قلنا نضاش نضا نغال السان سيد ربي ذا الروي نكونون لارذك ذوذ نغال ذك ذوذ سيد ربي نكون قضاء نغال نتوخضار ذي يسوع المسيح تجماث المقدمين تقل ذانت لكن يغسن ميرثا يا مخلال المين كوني صوروا كذي سيك مشيد من ولا يا مخلال ذا الروي كذي سيك ذاك توتي ذي مقدمن نتقل ذانت سيد ربي لكن يغثن ميرثا يا مخلال سيد ربي المين السان سويد ما جديد سيد ربي المين ذيك سيد ربي ذي الخالقات في جديدين سيد ربي سيد ربي تكتي تجديد تمغلي تجديد يا مخلال الأمور قدي منها دانة إذا تدون الأمور في جديد ذي مكل تكل سيد توجد سيد وكتارض غارد فير سياثنا وكن سيد تصدقرض غارد فير واروريخ أتقرض القان لبحر سيد ربي تصدقرض الدنوبة ثنا ورثين تسمك لا يظهرها يا مخلال يبو مغنى سيد ربي استمان تكشم دي المشروعين السيما وتما أتفارك أتقرض على الغرس سالإيمان وتأفض يذنا استخذ يكينو سيرم هاليلويا يكينو سيرم منتني إلى شعبك حررتني وسكنت داخلي سبحك يا خالقي أسبحك يا خالقي أبارك اسمك العالي ضمنتني إلى شعبك حررتني وسكنت داخلي أسبحك يا خالقي أبارك اسمك اختبرني وامتحني قدس
أدي ثيرة غسيدة ربي يديك أدفرحة يا مغلال فحياتي معك تحلني أتي زدت ذرتي وذي المحضر لك يا مغلال حياتي بدونك نبليسك ذي الفنين يا مغلال نبليسك ذي الفنين ذي الفنين يا مغلال سيدة ربي بغي غدي ثيرة ذي المحضر لك يا مغلال يا
سيدي ربي تيني تاكوني تا يا مغلان صرا جار غورك يا مغلان وكناني الزمير سيدي ربي نماكر سيدي ربي توذرت اكناني الزمير سيدي ربي نقابل الدونيث سيدي ربي ذي شقارني نس اتشارا صروحيك يا مغلان سيدي ربي كناني الزمير سيدي ربي انا عقل صوتيك انولي وذميك يا مغلان فقضى سيدي صروحيك غف يا اليوم ديالي وديكينا يا مغلان سيد ربي من رزق بوين تينا سيد ربي سيد ربي تسرجون فشار تسقيك يا مخلال المين اكيا سيد ربي تغضص ان المذني مزورا سيد ربي تغضص سيد ربي ويذن الجيلة يا مخلال المكن تليض ظلين تليض السانة تليض ارثا قراء يا مخلال سيد ربي نزمير نقرب سي الايمان سيد ربي زدنا كرسي العرش خدنا الطف يا مغلال سيدي ربي غدنا جوسكيك يا سيدي ربي على حساب وين ديك الروح قرب ثد غلاش الرحمه ذلانين ومغلال وكتفهم المزيه تجر المحوجات الهن هاليلويا Oh,
En venant ce matin, je me demandais ce que j'allais pouvoir vous apporter. Et en réfléchissant à l'œuvre en Algérie, qui fait vraiment envie en Suisse et en France. Vous êtes un exemple pour nous. Et régulièrement, nous prions pour l'Église d'Algérie. Et pour vous exhorter, vous encourager, j'ai pensé à un texte qui se trouve dans Néhémie. Vous connaissez Néhémie ? Un homme extraordinaire. Qui a vécu dans un contexte extrêmement difficile. Il était en déportation. Et il n'est pas libre. Il est éloigné de son pays, particulièrement de Jérusalem, qu'il aime beaucoup. Et il se tient informé de ce qui se passe dans son pays. Et Néhémie est quelqu'un qui reste toujours en contact avec son pays. Seulement Néhémie apprend une nouvelle désastreuse. Les nouvelles qu'il entend venir de son pays sont terribles. Et nous lisons au chapitre 1 de Néhémie, verset 1. Nous lisons tout le chapitre 1.
Histoire de Néhémie, fils d'Akalia. La 20e année du règne d'Artaxerxès, au mois de Kislev, je me trouvais dans la citadelle de Suse, à Hanani. Hanani, l'un de mes parents, arriva avec un groupe d'hommes de Juda. Je leur demandais des nouvelles du reste des Juifs revenus d'exil et de Jérusalem. Ils me répondirent, ceux qui ont survécu à la captivité et qui vivent dans la province de Juda se trouvent dans une grande misère et dans une situation très humiliante. Il y a des brèches dans la muraille de Jérusalem et ses portes ont été détruites par le feu. Nous lisons dans, nous voyons dans ce chapitre la tristesse de Néhémie. La tristesse de Néhémie, elle est peut-être la vôtre aujourd'hui. Je ne connais pas toute l'histoire de chacun. Mais il nous arrive parfois d'être triste. Non ? Ou bien vous êtes toujours comme ce matin, chanter les louanges du Seigneur ? Non, il y a des fois où on est triste. Et quelles sont les raisons pour lesquelles nous sommes tristes ? Il peut y en avoir différentes raisons. Vous savez pourquoi les jeunes sont tristes ? À un moment particulier de leur vie. À un moment précis. C'est quand tout à coup ils ont un téléphone portable et qu'ils n'ont plus Internet. À ce moment-là, ils sont tristes, ils sont en dépression. Mais ça, c'est vrai pour les jeunes, mais c'est vrai aussi pour les adultes. Nous avons différentes raisons d'être tristes. Quelquefois, elles sont justifiées. D'autres fois, elles le sont moins. La raison pour laquelle Néhémie était triste, c'est parce que l'œuvre de Dieu était dans un état terrible. Les murailles de sa ville étaient détruites. L'honneur de son Dieu était bafoué. L'état de la ville n'était pas à la hauteur de la grandeur de Dieu. Il aimait l'œuvre de Dieu. Il aimait son Dieu. Et tout ce qui touchait son Dieu l'attristait. Est-ce que nous sommes de ceux qui, lorsque l'œuvre de Dieu est atteinte, est-ce que nous ressentons aussi nous-mêmes cette tristesse ? Quelquefois, l'œuvre de Dieu n'est pas florissante comme elle l'est ici. Parfois, les églises sont divisées. Est-ce que cela nous attriste ? Parfois, nous vivons nous-mêmes à l'intérieur des églises des tensions entre frères et sœurs. Est-ce que ça nous attriste ? Nous reconnaissons que nous aimons l'œuvre de Dieu lorsque, quand cette œuvre est
divisé, lorsque cette œuvre est complètement réduite à néant, eh bien cela nous attriste. Quelqu'un qui aime l'œuvre de Dieu, c'est celui qui vibre avec l'œuvre de Dieu. C'est la première chose que j'aimerais, que je voulais aborder avec vous ce matin. Le premier point, quelqu'un qui vibre avec l'œuvre de Dieu et quelqu'un qui aime l'œuvre de Dieu. Deuxième question, quand l'œuvre de Dieu ne va pas, qu'il y a des divisions dans l'Église, qu'est-ce que nous disons? Qu'est-ce que nous faisons? Ce n'est pas de ma faute. C'est de la faute de l'autre. Qu'est-ce que fait Néhémie lorsqu'il prie? Il ne dit pas le peuple a péché. Néhémie dit nous avons péché. Il s'inclut lui-même dans le péché du peuple. Il est solidaire du peuple. Lorsque ça ne va pas dans votre église, est-ce que vous vous désolidarisez? Ou bien est-ce que vous vous humiliez en vous incluant aussi dans ce qui ne va pas dans l'église? Est-ce que nous disons, Seigneur, nous avons péché? Pour certains chrétiens, c'est toujours la faute des autres. Ils ne sont jamais inclus dans les problèmes. Seigneur, regarde ce frère. Seigneur, regarde cette sœur. Nous disons jamais, Seigneur, sonde-moi et connais mon cœur. La deuxième chose que j'aimerais aborder avec vous, c'est ce que Néhémie fait ensuite. Et si nous pouvons afficher le chapitre 2 de Néhémie, qu'est-ce que fait Néhémie ensuite? Il va se rendre à Jérusalem. Il va faire le tour de la muraille de Jérusalem. Il ne dit rien à personne. Et il fait un bilan de ce qui ne va pas. Et il va faire face à la réalité de ce qui ne va pas. Quelqu'un qui est attaché à l'œuvre de Dieu fait face à la réalité. Il regarde en face ce qui ne va pas. Et ensuite, Néhémie va rassembler les responsables de Jérusalem. Et il va leur partager une vision. Les responsables de l'église de Tizi. Est-ce que vous communiquez une vision? Pas pour demain. Pas pour après-demain. Mais pour dans 10 ans. Et Néhémie communique une vision avec un enthousiasme tel que les responsables disent « Levons-nous et bâtissons les murailles ». Celui qui aime l'œuvre de Dieu communique une vision qui est enthousiasmante. Il parle de l'œuvre de Dieu avec une passion
qui le fait vibrer et qui est communicante. Pas seulement par la force de ses paroles, mais par le contenu de ses paroles. Néhémie est un formidable communicateur de vision pour son peuple. Parfois, nous les pasteurs, pendant les sermons, nous passons beaucoup de temps à tirer les oreilles de nos membres. Nous passons beaucoup de temps à tirer les oreilles des membres. Et nous oublions de communiquer une vision positive Néhémie communique sa passion aux responsables de l'Église, des responsables du peuple. Le résultat de cela, nous le voyons au chapitre 2, verset 18. Je leur racontais, dit-il, comment la main bienveillante de mon Dieu avait agi envers moi avec bonté. Et je leur racontais ce que l'empereur m'avait dit. Et ils s'écrièrent aussitôt. Levons-nous et effectuons les travaux de reconstruction. Ainsi, ils prirent courage pour réaliser cette belle œuvre. La vision de Néhémie et son attachement à l'œuvre de Dieu était telle qu'il encourage. Il encourage par son témoignage et il encourage par sa vision de l'œuvre. Sachons nous-mêmes encouragés par notre témoignage et donner à l'Église une vision qui soit une vision enthousiasmante. Quelqu'un qui aime l'œuvre de Dieu témoigne positivement de ce que Dieu est dans sa vie et il communique une vision encourageante. Le troisième élément, c'est que Néhémie va encourager le peuple à construire un mur que j'appelle un mur solidaire. Aujourd'hui, on construit des murs pour séparer les hommes. Il y a le mur de Donald Trump entre les États-Unis et le Mexique. Il a le Donald Trump hier américain au Mexique. Il y a le mur qui sépare les Palestiniens et le peuple d'Israël. Il a Israël. Mais le mur que propose de construire Néhémie est un mur solidaire. Et j'aimerais juste que nous affichions le texte de Néhémie, chapitre 3, les versets 1 à 8. Voilà, alors les noms qui sont affichés sont des noms qui sont difficiles à prononcer, presque aussi difficiles que les prénoms kabyles. Mais on va essayer de les lire quand même. Éliashib, le souverain sacrificateur, se leva avec ses frères, les sacrificateurs, et ils bâtirent la porte des brebis. Ils la consacrèrent et posèrent les battants. Ils la consacrèrent depuis la tour de Méa jusqu'à la tour de Hanaël. À côté d'Éliashib bâtirent les hommes de Jéricho. À côté de lui bâtit aussi Zaccour, fils d'Imri.
Les fils de Séna bâtirent la porte des poissons. Ils la couvrirent et en posèrent les bâtons, les verrous et les barres. Encore un peu plus loin. À côté d'eux travailla aux réparations Mérémoth, fils d'Uri, fils d'Akot. À côté d'eux travaillait Meshaloum, fils de Berekia, fils de Meshézabel. À côté d'eux travaillait Tsadok, fils de Baana. À côté d'eux travaillèrent les Tekoïtes, dont les principaux ne se soumirent pas au service de leur seigneur. Jojada, fils de Paséchak, et Meshaloum, fils de Bessodia, réparèrent la vieille porte. Ils la couvrirent et en posèrent les bâtons, les verrous et les barres. Ce mur solidaire que propose de construire Néhémie va rassembler tout le peuple. Il va rassembler les jeunes, les vieux, les hommes et les femmes. Tous vont travailler à la construction de ce mur. Et ils vont se retrouver unis dans cette construction de ce mur. Et un refrain qui revient dans le texte que je viens de lire, c'est ce mot « à côté de ». Ils travaillaient les uns à côté des autres. Et ce mot symbolise l'unité du peuple pour la construction de ce mur. C'est beau, n'est-ce pas, quand le peuple de Dieu se lève et décide de travailler les uns à côté des autres. Parfois dans l'Église, nous ne sommes pas les uns à côté des autres, nous sommes les uns en face des autres. Et le peuple nous montre un exemple d'unité les uns à côté des autres. Et chacun travaillait à sa tâche. Et la sécurité de chacun dépendait de l'autre. Et je crois que c'est comme ça dans l'Église aussi. Notre sécurité dépend de la manière dont l'autre travaille dans l'Église. Si un frère ou une sœur travaille dans la division, c'est toute l'Église qui est en danger. Ma sécurité dépend de chacun des frères et sœurs qui se trouvent dans l'Église. Comment je peux être en sécurité dans l'Église si je me sens jugé? Comment je peux me sentir en sécurité dans l'Église si je me sens exclu? Ma sécurité dépend du frère et de la sœur qui se trouvent autour de moi. Est-ce que nous avons pris conscience de cela? Nous sommes responsables du frère et de la sœur qui se trouvent à côté de moi. Imaginez un instant que les ouvriers qui travaillaient sur ce mur négligeaient leur travail, bâclaient leur travail. L'ennemi pouvait facilement s'infiltrer à travers la muraille et détruire à nouveau en fait les murailles de Jérusalem. Est-ce que nous avons conscience d'être responsables de la sécurité de notre frère ou de notre sœur? La manière dont je me comporte, la manière dont je suis dans l'Église, peut-être une sécurité ou une insécurité pour mon frère ou ma sœur. Relisez ce chapitre 3 quand vous rentrerez à la maison.
C'est difficile à lire. لانك كرهني مسلايني قوارنه هني دسنطقم مي لي ريش دونسيغمون لمعنى الطاس نوس لما ديكلانديس باسكو il y avait dans cette construction de la muraille de Jérusalem مي خطر ديال البنيكين نصور يروشاليم il y avait des tâches qui étaient nobles qui se voyaient il y avait des tâches qui étaient belles qui se voyaient لان كرهن القديشات تبانن دو فن وياض فزن غرفياض Principalement, il y avait ceux qui travaillaient aux portes. Et si vous lisez le texte, les portes étaient, quand elles étaient finies, elles étaient consacrées. Donc ceux qui travaillaient aux portes travaillaient une tâche qui était noble, qui était en vue. أفايجي ويدك قدشن دي الفنين تبورا دي سوراقين يروشاليم تولين القدشن سن إفاز يرني تفند C'est comme dans l'église أمثم زدايت Il y a ceux qui sont sur ce pupitre لن ويدي دي تالين أرداجيو Et qui sont en vue تفند Et puis il y a plein de personnes qui travaillent dans l'église mais qu'on ne voit pas معنى نطس داني قدشن داخل نتم زدايت وتفند ران ذو فيرن Mais qu'on travaille aux portes ou ailleurs C'est indispensable pour la sécurité de l'Église. Et même parmi les portes qui étaient construites, il y avait des portes qui étaient intéressantes. Il y avait les portes des brebis. Vous savez ce que c'était que les portes des brebis ? C'était par là où passaient les troupeaux de moutons pour le sacrifice. C'était important donc comme porte. Il y avait aussi la porte, la porte de l'eau, là où arrivait l'eau qui alimentait la ville. C'était des endroits stratégiques. Il y avait aussi une porte qui était la porte où l'on la porte du four. Là, on cuisait le pain. Ça devait être vraiment superbe de travailler près du four. On pouvait sentir l'odeur du pain. L'odeur de la galette. Mais il y avait une autre porte où ça sentait moins bon. C'était la porte du fumier. C'est là où on mettait toutes les ordures. Et je vous pose une question. Est-ce que vous auriez aimé travailler à la porte du four ou à la porte du fumier ? Est-ce que vous voulez ? Travailler à la porte du... La porte du pain, bien sûr. Mais s'il n'y a personne pour travailler à la porte du fumier, si on ne construit pas la porte du fumier, vous pensez que l'œuvre de Dieu sera en sécurité ? Mais bien sûr que non. Alors, toutes les portes étaient importantes. Et chacun travaillait, quel que soit le lieu, avec assiduité, avec sérieux, pour que les portes soient bien construites et que la ville soit en sécurité. Dans l'église, il y a toujours des personnes qui veulent aller sur le pupitre. Il y a toujours qui veulent faire diriger la louange. Mais est-ce qu'il y en a beaucoup qui se battent pour le nettoyage de la salle ? Pourtant, quand vous arrivez le matin, la salle est nettoyée, j'imagine. Le dimanche matin, quand j'ai fait ma prédication, la plupart du temps, on vient me trouver, on me dit merci, pasteur. C'était un bon sermon.
اتصم تيكل دو قسن الحد مراد مشرعوان سيد ربي نتسن دوري المسجد امريك فون ونجمو قرنيد ثنميرتي كاين مكسا يلها مليح وين يغد فرق ضيق الساكي alors pas tout le temps معنا ماشي كل ساعه mais qui est-ce qui va voir ceux qui font le ménage et qui leur dit merci vous qui faites le ménage معنا غني الا قلت وكذا ني اكسيقن اكتنيطوين الا قسني ني ثنميرتي مي سيقم ثرم دم كان كيفاش ديان لي فاس ماتان J'ai été trouver ceux qui font le ménage pour leur dire merci. Va réfléchir un peu, hein. L'apôtre Paul dit nous sommes un seul corps. Et chaque membre a son importance. Ce qui apporte la prédication. Ce qui conduit à louange, c'est extraordinaire. Mais ceux qui font le ménage aussi. On se demande pourquoi tout le monde ne se bouscule pas pour faire le ménage. Mais parce que peut-être ils sont découragés. Ils se disent, on remercie le pasteur, on remercie le groupe de louange, mais on ne remercie jamais. Nous avons tous une importance stratégique pour la construction de l'œuvre de Dieu. Tout le monde s'est mis au travail, même ceux qui n'étaient pas spécialisés pour telle tâche. Et on dit dans le texte qu'il y avait des parfumeurs. Ceux qui font le parfum. Et bien ceux qui font le parfum, ils ne fabriquaient pas du parfum. Ils se sont retroussés les manches et ils ont construit la muraille. Tout le monde s'est mis à construire ce mur solidaire. J'ai dit tout à l'heure, en fait, qu'il y avait une unité dans le peuple. Mais ce n'est pas tout à fait vrai. Parce que le texte nous dit qu'il y avait une famille qui ne voulait pas travailler avec une autre. Il y a toujours des râleurs dans l'Église. Moi, je veux bien travailler avec elle, mais pas avec lui. Pas à Tizi, je suis sûr. Non, ça n'arrive pas. Mais ce qui est intéressant, c'est que Néhémie ne s'attarde pas sur ce problème. Il le souligne, mais juste en passant. Tout ça pour dire que les tensions dans l'Église, c'est normal. Ce qui n'est pas normal, c'est que nous ne réglions pas nos problèmes entre frères et sœurs. Pour travailler ensemble. Un dernier point avant de m'arrêter. Nous avons évoqué ceux qui ont construit les portes. Mais dans les murailles, il n'y a pas que des portes. Pardon ? Il n'y a pas que seulement des portes dans la muraille. Il y a aussi des pierres. Et les pierres étaient essentielles, évidemment, pour la sécurité de la ville. Chacun a apporté sa pierre. La pierre, elle ne se voit pas une fois qu'elle est fondue dans la muraille. Mais
Personne va dire, ah, cette pierre-là, c'est celui-là qui l'a posé. Et vous vous dites peut-être que tout ce que je fais qui est petit ne se verra pas. Dites-vous bien qu'un jour, le Seigneur verra votre œuvre. Quelle que soit la grandeur de votre œuvre, quelle que soit la grandeur de votre travail, le Seigneur le verra. Il le percevra. Un jour, c'était à Pâques, Jésus est rentré dans la ville de Jérusalem. Et il a pu admirer non seulement les portes, mais les pierres que 4 siècles auparavant, des hommes et des femmes, des anonymes, ont soigneusement posées. Le Seigneur les a vues. Un jour, le Seigneur verra notre œuvre et nous aurons notre récompense. Travaillons à ce mur solidaire qu'est l'Église. Vibrons à l'œuvre de l'Église. Quand elle grandit, réjouissons-nous. Quand elle grandit, quand l'Église grandit. Quand elle a plus de peine ou qu'elle est divisée, sachons aussi pleurer. Tout en restant solidaire des frères et des sœurs. Toutes les tâches dans l'Église sont essentielles. Mon comportement, ma vie dans l'Église et la sécurité de mon frère et de ma sœur. Que notre œuvre, quelle qu'elle soit, soit vraiment pour la gloire de Dieu et l'honneur de Jésus-Christ. Amen. Amen. Prier. Notre Dieu, notre Père, nous voulons te dire notre immense reconnaissance pour la manière dont tu nous inclus dans ton œuvre. Tu aurais pu te passer de nous. Tu aurais pu... Mais tu as décidé de nous utiliser pour faire grandir ton œuvre. Aide-nous, Seigneur, à être attaché à ton œuvre. De travailler avec sérieux, avec force. Pour que ton œuvre soit toujours belle. Qu'elle t'honore et qu'elle te glorifie. Je te prie pour l'Église en Algérie. Que tu continues à poser ta main sur elle. Que tu encourages les uns et les autres. Malgré l'opposition. Et nous savons, Seigneur, que tu es un peuple nombreux. Que tu nous aides à atteindre ces personnes qui ne t'appartiennent pas encore. Pour ta gloire. Amen. Amen.
Bonjour, pasteur. Bonjour, Hakim. Merci beaucoup pour votre sermon et votre présence ici parmi nous. Avec ça plaisir. Nous réjouit énormément, évidemment. Avec plaisir. Si vous permettez, on va vous poser quelques questions par rapport à votre message et tout, juste oui. pour enrichir un petit peu les personnes qui nous écoutent à travers les médias et à travers l'Internet. D'accord. Ça ne vous dérange pas de vous non, poser pas quelques tout. Questions pas du Merci tout. Merci beaucoup. OK. Pasteur, vous avez dit que celui qui aime l'œuvre de Dieu vibre. Oui. Vibre. Cette expression, qu'est-ce que vous voulez dire par ce mot vibrer pour l'œuvre de Dieu, exactement ? Eh bien, ce que je veux dire, c'est que ceux qui sont attachés à l'œuvre de Dieu, eh bien, d'une part, suivent l'évolution de l'œuvre de Dieu. Ils s'y intéressent. Alors, on ne peut pas s'intéresser à l'œuvre de Dieu de manière mondiale, mais déjà, dans son Église, déjà. Comment les choses vont, par exemple, si on est un aîné, si on est quelqu'un d'âgé, s'intéresser à ce qui se passe dans le groupe de jeunes, s'intéresser à ce qui se passe dans les groupes d'enfants, s'intéresser pas seulement à ce qui nous concerne, nous, personnellement, mais vraiment à tout. Pour deux raisons. La première chose essentielle, me semble-t-il, c'est pour pouvoir prier pour son Église. Pas simplement pour mes problèmes à moi, mais aussi pour toutes les activités de l'Église. Et puis, ça veut dire aussi, dans un deuxième temps, encourager. Cela concerne seulement les responsables de l'Église ou concerne toute l'Église en général ? Non, dans ma prédication, j'ai beaucoup insisté sur l'importance de chacun. Et donc, ça concerne vraiment tout le monde. Nous sommes appelés à être de ceux qui... par l'intérêt qu'ils portent à l'œuvre de Dieu, eh bien, encouragent les uns et les autres dans leurs responsabilités, mais même peut-être aussi tout simplement dans les problèmes que les uns et les autres rencontrent. Mais j'ai axé ma prédication sur, l'œuvre de Dieu de manière communautaire. Donc voilà, oui, ça me paraît tellement important. On pleure beaucoup pour des tas de choses, on se fait beaucoup de soucis pour des tas de choses. Et ma question que je me pose aussi à moi-même, c'est est-ce que je me fais du souci pour mon Église, pour la manière dont elle vit, pour la manière dont les choses se déroulent ? Et quand ça ne va pas, est-ce que tout simplement je suis indifférent ? Ou bien est-ce que je suis triste ou heureux quand ça ne va pas ? C'est ça pour moi, vibrer avec son Église, vibrer à l'œuvre de Dieu. Vous avez dit, pasteur, que généralement, quelquefois, les pasteurs passent du temps à tirer les oreilles de leurs fidèles. Cette expression, que veux-tu dire avec cette expression ? Est-ce qu'il s'agit de correction ou il s'agit peut-être de critique ? Et pourquoi aussi ? Pourquoi vous faites ça en tant que pasteur ? Je pense que souvent, les pasteurs ont un objectif tellement élevé qu'ils voient uniquement l'objectif qui est à atteindre. Ils ne voient pas le chemin qui est déjà parcouru. Et du coup, ils auraient tendance quelquefois à être trop négatif. Et je ne pense pas qu'on puisse vraiment faire évoluer l'Église si on est toujours dans une prédication négative où on ne montre que le chemin qui reste à parcourir et pas le chemin qui a déjà été parcouru. Vous savez, une des particularités du ministère de Jésus, c'est de savoir reconnaître les petits commencements et de les encourager. Et si Jésus l'a fait, je pense qu'il faut savoir le faire. Et puis, on n'est pas là pour tirer les oreilles. Nous ne sommes pas des... Comment dire ? Nous ne sommes pas là pour administrer des corrections. Nous sommes là pour encourager. Alors parfois, effectivement, il faut le faire. Mais je crois que Jésus, particulièrement à l'égard du peuple... Qu'il entourait, qu'il voyait, était quelqu'un d'encourageant, voilà, de positif. Il voyait le chemin parcouru et il le saluait, il le montrait. Voilà, un discours positif. Vous avez dit aussi dans un passage dans votre prédication que les chrétiens, des fois, se tirent les uns sur les autres. Oui. Pourquoi, pasteur, pourquoi ce phénomène est présent dans l'Église ? Nous savons tous que l'Église est un lieu où l'amour de Dieu est appelé à régner. Pourquoi les chrétiens se tirent des fois comme ça l'un sur l'autre ? Je pense que l'Église est un rare lieu
où l'on vit si proche les uns des autres. Je crois que c'est un lieu aussi où on s'ouvre beaucoup. Il n'y a pas beaucoup de lieux dans la société où l'on est aussi proche les uns des autres, où l'on se dévoile aussi aux autres. Et donc, ces deux phénomènes font qu'immanquablement, il va y avoir des tensions. C'est comme un peu dans une famille. Hein. Quand on aime beaucoup, en général, c'est là aussi où il y a des tensions parce qu'il y a aussi beaucoup d'attentes. Et cette proximité, ce partage fréquent, cette attente fait que, il y a une forme de rivalité parfois qui naît. Mais je pense que ça vient de la proximité et puis de l'attente énorme qu'il y a dans le frère ou la sœur. Parce qu'il est frère, il me doit tout. Parce qu'elle est ma sœur, elle me doit tout. Ben non, c'est pas comme ça que les choses se passent. Et que se passe-t-il lorsque ce genre de problèmes et de différences ne sont pas résolus dans l'Église ? Alors, il se passe plusieurs choses. Premièrement, c'est qu'il y a des clans. Ça, c'est la conclusion très vite. Il y a des clans parce que la personne qui est en tension, si elle ne cherche pas à régler le problème, va aller trouver des personnes qui sont d'accord avec elle. Et elle va sûrement trouver des personnes qui ont des critiques, les mêmes critiques qu'elle. Parce que de toute façon, il y a toujours des choses qui ne vont pas. Donc, pour moi, ça, c'est vraiment le premier point, c'est les clans. Et puis ensuite, c'est toute la vie spirituelle qui va être contaminée par cela. Parce que quand on n'est pas bien avec son frère, quand on est en tension, on ne peut pas être bien avec le Seigneur. Ce n'est pas possible. Les deux sont liés. Voilà. C'est l'importance de régler les problèmes. L'important, c'est de régler les problèmes. Je dis souvent, il est normal qu'il y ait des tensions dans l'Église. C'est humain. Et il y en aura tout le temps. Là où ce n'est plus normal, c'est quand on s'habitue à ces tensions, quand on vit avec et quand on ne cherche pas à vraiment appliquer la parole de Dieu qui nous dit, si tu vois que ton frère a quelque chose contre toi, va le trouver. Il dit même, laisse là ton offrande et va le trouver. Ce qui veut dire que je ne peux pas venir au culte sans avoir réglé mon problème avec mon frère. Comment le fidèle dans l'Église peut-il apporter sa pierre de construction dans une église qui est quand même grande et conséquente? Mais comment tous les fidèles peuvent apporter ces pierres? C'est vrai que dans une grande église comme la vôtre, c'est pas facile de trouver sa place et de pouvoir dire ce qui est ma pierre. Je pense que c'est d'abord un état d'esprit. Si on veut trouver sa place et apporter sa pierre, la première des choses, c'est qu'il faut le vouloir déjà. Et puis, être vraiment prêt à apporter une contribution, quelle qu'elle soit. Et là, je pense qu'il faut un échange avec les responsables d'église. Dire, je suis prêt à vraiment apporter ma pierre. Dites-moi où est-ce qu'il y a un besoin. Parfois, en fait, on fait un chemin inverse. On dit, j'aimerais d'abord savoir quel est mon don avant de pouvoir mettre ce don en place. Je crois que l'on trouve son don en servant. Et peut-être qu'on va le trouver tout simplement parce qu'il y a un besoin dans l'Église. Alors, il est à trouver avec les responsables, mais il ne faut pas s'attendre à ce que ce besoin corresponde automatiquement à ce que j'ai envie de faire. C'est ce que je disais tout à l'heure. Il y avait des parfumeurs. Ils n'ont pas fait du parfum. Ils ont fait du béton. Ils ont monté des pierres. C'est donc un état d'esprit. Être prêt à travailler là où nous sommes. C'est pas facile, c'est vrai, dans une grande église, mais je suis sûr que celui qui veut trouvera quelque chose à faire, même si c'est petit. Vous pensez que chaque chrétien peut recevoir un don ? Alors, ce que je crois, c'est que... Alors, très, très bibliquement, oui, Pierre nous le dit, nous avons tous reçu un don. Alors, ensuite, c'est quelle est la signification de ce don ? Pour moi, le don, c'est d'abord ce que je donne. Le mot don signifie cadeau. Et le cadeau que Dieu nous fait d'abord et en premier lieu, c'est de pouvoir travailler pour lui. Et j'ai des capacités, c'est vrai, qui ne sont pas les mêmes que celles de mon frère ou de ma sœur, qui sont peut-être des capacités particulières. Mais peut-être que mon don, ce sera tout simplement de servir. Et de servir là où le Seigneur veut. Et c'est peut-être ça, mon don. Ouais.
vois ce que je veux dire. On n'a pas forcément un don spécifique, mais on a reçu une capacité de servir, et pour moi, ça, c'est ce don. Et le service, en fait, à la limite, peu importe le service. Le cadeau, c'est que Dieu m'accepte tel que je suis pour le servir dans son œuvre. Les pasteurs recevront-ils plus d'honneur du Seigneur que les personnes qui font le ménage? Alors ça, je ne le crois pas. Je crois que ce que tout est grâce, nous n'avons aucun mérite. Ce qui est dit, en revanche, c'est que celui qui enseigne sera jugé sévèrement. Donc, je ne vois pas de récompense supplémentaire pour le serviteur, le pasteur. Ce que je vois, par contre, c'est qu'il aura à rendre des comptes sur la manière dont il a enseigné. Dans ce cas, c'est pas vraiment sécurisant d'être un pasteur, finalement. C'est pas sécurisant du tout. Mais par la grâce du Seigneur, par sa capacité aussi à pallier nos fautes, nos défauts, on se repose sur sa grâce. Et on essaye de prêcher l'Évangile, que l'Évangile, rien que l'Évangile. Merci, pasteur. Avec plaisir, Hakim. Que Dieu te bénisse aussi. Merci.